¡Oh! ¡De la grandísima! ¡Oh, oh, oh! ¡Acá hay pasto! ¡Fuego! ¿Cómo le cae el nombre a la camioneta? No le estén echando así. Tenía brazos allá arriba. ¡Fuego! Lo voy a apagar este mini puntito. ¡Mira! ¡Mira cómo cae! Happy birthday, Tuma. Mande. No tengo nada de... ¿De dónde sacas tanto? Ya. ¡Fogata! Adiós. Si se me dices, me puedes dar, por favor.